Ko ne zna za rakiju, ne zna ni za Srbiju. Jer gde je Srbija, tu je i božanstvena srpska šljivovica. U Srbiji se obavezno nazdravlja uz domaću rakiju koja najčešće nastaje u porodičnoj manufakturi. Na naše prostore rakija je došla sa turskim osvajanjima u 14. i 15. veku. Kvalitetno zdravo piće i tradicionalan način pečenja udahnuo joj je dušu i dao specifičnu aromu i punoću ukusa, neponovljivu vrednost i kvalitet koji ona danas posjeduje. U Srbiji se godišnje proizvede oko 1.000.000 hektolitara jakih alkoholnih pića, a na prvom mjestu po obimu proizvodnje je šljivovica. Preko 80% ukupnog roda šljive ode u rakiju, a kao i sredinom 20. veka i danas je Srbija na prvom mjestu u svijetu po proizvodnji rakije od šljive. A pored šljivovice, sve više se proizvodi jabukovača, višnjevača, dunja, loza, komovica, klekovača, medovača, orahovača. Krstovača se proizvodi u manastirima i to tako što se kroz grlić boce ubacuju izrezbareni krstovi od drveta preko kojih se naliva rakija. Skoro svako srpsko seosko domaćinstvo ima kazan za pečenje rakije, a svaki srpski domaćin je bez izuzetka peče. Rakija je reč arapskog porekla, al-rak, što u prevodu znači znoj. Neki je dovode u vezu sa pićem arak koje se proizvodi u Indoneziji. No, Srbija od 19. veka biva prepoznatljiva po rakiji. Rakija se proizvodi destilacijom komine, smese zrelih zdravih plodova šljive, čiji proces fermentacije traje najmanje 3 nedelje. A oduvek je pečenje rakije bio značajan društveni događaj kod Srba. Najčešće se okupi pola sela kod onoga ko rakiju peče. A kako i ne bi. Pečenje i ispijanje rakije nije obična proizvodnja i konzumiranje alkohola. To je tradicija srpskog sela i seljaka, tradicija koja se čuva, neguje i prenosi s kolena na koleno. Uz veselu mašinu, kako se kazan u narodu popularno naziva, prepričavaju se dugodovštine, anegdote, prenosi se iskustvo, šali, smeje, veseli, a često i zapeva. Kod nas se neguje kultura pijenja rakije kao deo kulture uopšte. Srbi su pravi uživaoci esencija mirisa i ukusa veličanstvene prirode sakupljenih u kapljici rakije. U srpskoj tradiciji duboko je ukorenjeno verovanje da rakija leči i da poneka čašica ovog žestokog pića blagotvorno utiče na zdravlje. To su i potvrdila neka medicinska istraživanja. Ona kažu da umereno konzumiranje rakije povećava koncentraciju dobrog, a snižava nivo lošeg holesterola, kao i da oni koji je umereno piju ređe obolevaju od kardiovaskularnih bolesti, infarkta srca, srčane slabosti i povišenog krvnog pritiska. Zato, kako naša narodna kaže, pijmo malo, ali pijmo dobro, da bismo dugo pili. U alkoholnom univerzumu postoje 2 kralja, škotski viski i francuski konjak, ali samo je jedna i jedina, kraljica, njeno visočanstvo, srpska šljivovica. Ona je deo obreda, običaja, ali se prepoznaje i kao umetnost i kao kreacija. Rakija je i piće zdravlja, zadovoljstva, lepote mirisa, bogatstva različitih ukusa, ali pre svega, rakija je tradicionalna srpska, naročito u posljednje vrijeme dika i uzdanica. Rakija je kod Srba nalik na banku, uvek dobro dođe kao zalog čijom prodajom možete potkrepiti kućni budžet. Proizvodite je sami, pa može da traje i do 20 godina, a da ne izgubi svoju vrednost. Rakija se pila, pije se i piće se u svim prilikama u Srbiji. Pije se kada se rađa, ženi i udaje, slavi i proslavlja, pa i kada se mre i sahranjuje. Bez rakije šljivovice, Srbin i Srbija ne mogu da se zamisle. Uz rakiju se jede, uz jelo se rakija pije. U Srbiji rakija se pije uvek, i leti i zimi, i pre doručka, na prazan stomak i posle dobre večere. Pije se sa namerom i kad se tuguje i kad se raduje. Pijucka se u kući, ali je najbolje kada se nazdravlja u kafani u dobrom društvu, uz priču i meze. Za Srbe se zna, ako se desi nešto loše, piješ da zaboraviš. Ako se desi nešto lepo,
piješ da proslaviš. A ako se ništa ne dešava, piješ da bi se nešto dešavalo. Živeli!